Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratul Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa usulihi wa qurbihi wa ashabihi. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Boten akan kita wis gak apa sampean rumakno tengah ya. Sugi barokahe ngrungokno nggo sak langsung nang atine sampean. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu tawi hadis al-awalu kang awal. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abdullah bin Umar. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rahimuna utawi wong kang welas iku yarhamuhum bakal melasi ing rahimuna sapa ar-rahmanu Allah kang maha welas. Irhamu welas sira kabeh man ing wong fil ardi ing dalam bumi. Yarhamukum mongko melasi ing sira kabeh sapa man wong bisamai ing dalem langit. Al-khabara ing cerita bitamamihi kelawan sampurnane khabar wa fi muwafiqihi lan ing dalem nyocoki ing khabar hadihi hadisi iki cerita hikayatun tegese utawi cerita an Umar radhiyallahu an saking Umar radhiyallahu an. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa kok saya memilih kitab Usuliyah ya? Kitab Usuliyah untuk istiqomah ngaji Ramadan ya. Karena kitab Usuliyah niki ya teng lebet niki dijelasaken utawa cerita-ceritane tiang-tiang sing saleh wali-waline Gusti Allah. Ben kula kalih panjenengan sami niki saged mengambil hikmah, saged mengambil iktibar ya. Jane kula kalih sampeyan niki bisa mencontoh beliau-beliau. Lah di dalam kitab Usuliyah ini ada 40 hadis. Ya. Ada 40 hadis. Kok boten dijenengaken Usuliyah mau? Oh, kok boten dijenengaken Arba'in mau? Karena 40 boten. Karena mengambil rujukan daripada beliau yang mengarang ini adalah Syekh Syekh Muhammad bin Abi Bakrin Al-Usuri ya. Lah Usuriyah niku dhewe usurun niki maknane manuk ya. Ya teman-teman. Manuk. Tapi maknane niki sewuyu. Maknane Usuriyah niki manuk emprit. Manuk emprit niku cilik. Nek kuntul niku gede, ya. Kuntul ya. Yo lho. Nek manuk niku cilik. Nah. Ada dua makalah kenapa kok kitab ini dinamakan Usuliyah. Ya. Satu ya, yaitu itba ini menganut pada beliaunya sendiri. Karena kelahirannya yaitu tanah Usfur.
Ada juga yang mengatakan ini adalah julukan beliau. Ya, makanya nek sampean mesti kangen sekolahan tanam di itu kan pasti dijulukan. Ya, makanya. Nah, masih kalau nang pondok atau nang sekolah dia dijulukan ya. Nah, saya kita tambah akeh julukan. Dan nek kula mantuk teng Jawa Tengah, nah teng Jawa Tengah niki walaupun enom niku dijeluk Mbah. Kenapa seperti itu? Karena orang yang berilmu walaupun masih muda ini dijeluk Mbah. Jadi nopo kiai-kiai ustaz-ustaz takoro niku walaupun cek nom niki dijeluk Mbah. Boleh nopo? Boleh kula niki gak ada buyut ya. Buyut kula niki bojone telu. Buyut kula niki bojone telu. Tapi kula niki delok-delok kan jarene wong wedok niku kan teko tulang rusuke wong lanang. Iki tak jemo-jemo sing tulang rusuk niki ilang sono. Elek ngoten. Masa bojoku mene sono. Lah, terus kemudian sing bojo nomor 1, bojone bojo sing nomor 1 niki gak tak pondok. Ya. Dadi nek kula teng mriko, teng Jawa Tengah mriko. Dadi nek main Jawa Tengah mriko. Niki nggih diceluk Mbah. Dadi napa ning ngarane santri-santrine niki delok-delok Mbah. Nah, ini adalah julukan. Jadi setiap orang ini pasti punya julukan. Seperti hanya wali-wali itu kan dua julukannya masing-masing. Bukan nama asli, julukan. Nah kalau di dalam kitab Ibriti namanya lakop. Lakop itu julukan. Sudah saya terangkan kemarin. Nah terus kemudian yang kedua, bahkan yang kedua nih, kenapa kok dijenengno kitab Usuliyah? Karena di sini nanti ada ceritanya Umar bin Khattab niki menolong manuk emprit. Nah, ini nanti saya ceritakan ceritanya bagaimana. Ya, wis sampeyan posoan ngeten iki iso ngaji ngeten iki saya sudah senang. Kenapa? Karena dari berbagai ribuan bahkan jutaan pondok di seluruh dunia, ya, terutama di Indonesia ini semua kan dipulangkan. Kita tidak bisa ngaji seperti ini. Jadi makanya murid-murid kula sing nang liyane niki kan sampean ngaji yo niku napa nang ngarane ngaji online ngono. Ya wis kapan-kapan kok tak live. Kemarin malam juga ngaji. Karena nuansa seperti yang tadi yang saya kangen. Kenapa? Karena ibadah yo dilarang, dilarang. Bahkan ada cerita lucu nih ya. Awal-awalan kolornya nih ya. Awal-awalan ini kan warung-warung kan berdiri. Dino Jumat, kula niki nek dino Jumat kan mesti kan warung kopi. Sore-sorenya tadi. Nah warung kopi, nah barang niku wau ya kait oleh sak seruputan. Mari ono rokokan sing kait oleh sak batang. Mari wonten napa? Polisi niki mlebu. Enten napa nek mobil polisi. Wis kula nggih mboten niku sing kabeh liyane mundur ngono. Kula tasih santai mawon. Beliaunya keluar, polisi nenek keluar. Mari nonton sanjang ngono. Lho ini Ustaz kok di sini ngono. Ajane kula niku. Ajane kula sarungan. Sarungan sampai takwa. Ini Ustaz ini bagaimana ini? Kok ngaji di warung kopi ini ngono lho. Iku lho nggih boten ketekan akal ngono. Ya mau gimana Pak? Wong musala sama masjidnya ini semuanya ditutup ya. Ya ngaji saya ya pindah ke warung kopi. Nah, daripada saya tidak mengaji, nah mending saya ngaji di warung kopi.
Langsung apa? Koalisi ning Gawi ngono. Sampai niki iso ae, Ustaz ngono. Ya nggih ngono. Lah sekarang di mana Pak? Saya ngaji di mushola, di masjid, saya dilarang. Istiqomah saya di masyarakat ngaji dan niku nggih dilarang. Mau gimana lagi ya, saya ke warung kopi aja. Ya udah, pulang sana pulang. Waduh, ini gimana ini? Kopinya belum habis ini Pak. Belum bayar juga. Enggak usah, saya bayarin saja. Jadi ya, jadi orang eling yang tadi saya menghimbau kepada siapapun, kepada masyarakat saya, kepada murid-murid saya. Ya. Dalam keadaan eling yang tadi kita punya Al-Quran, kita punya hadis. Al-Quran surat Al-Baqarah sudah mengatakan, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin min amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampai disapa kabeh kula wonten. Amane Mbak Deva niki bisa apa? Jadi ayat itu menggambarkan kepada kita ya, semua manusia ini diuji oleh Gusti Allah. Tapi teng akhir ayat itu ada kata wabasyiris sabirin. Beri kabarlah kepada orang-orang yang sabar. Nah, ketika kula kali sampai melihat seperti ini, alladzina idza asabathum, ketika kula kali sampai melihat keadaan seperti ini, maka ucapkanlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi inna lillahi ini boten digawe siaran mati mawon. Nah, sampai kecakot, bu cakot-cakotan. Oh. Ya ke inna lillahi. Marono kesandung ke inna lillahi. Marono kebentuk ke inna lillahi. Kenapa? Karena semuanya ini musibah ini datangnya dari ya, seperti itu sampai sama Quran kabeh lanyalah seperti itu. Lah di hadis yang pertama ini diterangkan ya, dari Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ini anaknya Sayyidina Umar. Niki diceritakan di lain niki pernah anaknya Sayyidina Umar niki pernah berbuat kesalahan sehingga beliau niki mecut. Jadi Sayyidina Umar ini ya khalifah walaupun anaknya dewi ini gak peduli. Ya, salah ya. Nah di sini bahwasannya Rasulullah ini bersabda, Ar-Rahimuna yarhamuhum, Ar-Rahmanu irhamu man fil ardi wa yarhamukum man fis sama. Sapa wonge ya. Sapa wonge niki mempunyai hati suka menyayangi, boten pacar mawon, suka menyayangi, simpati dan empati, boten kartu simpati ya. Kalau simpati niki nek nang sosiologi, niki sampai nek tahu belajar sosiologi niki. Nang sosiologi niku simpati niki cuma tertarik mawon. Kemudian rasa ibanya, rasa kasihan ini bukan. Jadi ibaratnya ini cuma ngefan. Jadi konten. Aku ngefan sampai ibra. Jadi konten karena enggak cuma ngefan mawon. Ya. Tapi ketika ibra ini kena nopo-nopo, mboten niku mboten peduli. Niki namanya simpati. Tapi kalau empati, ya, yo ngefan. Yo ketika dari niki yang defend niki kena masalah, kena musibah, dia juga merasakan kesusahan. Niki empati. Ya. Jadi jikalau orang ini ya, mempunyai sifat ar-roh, ya, ar-rohimuna, penyayang. Penyayang ini bukan kali sama manusia mau, dan penyayang kali nopo mau. Lah, maka Allah akan menyayanginya dan penduduk dunia dan penduduk bumi
niki akan menyayangi orang yang menyayangi tersebut. Ya, di sini diceritakan al-khabaru bitamamihi wa fi muwafiqi hadil hadis hikayatun an Umar radhiyallahu an kama yamshi fi sikakil madinati faro'a sofiyan kana fi yadihi usfurun. Pada suatu hari Sayyidina Umar niki berjalan-jalan. Sajane kan nuansa Ramadan ngene iki kan jalan-jalan kan penak ya. Tapi kula kali sampean malah napa? Malah ketakutan. Ya maksud. Biasae nek kajange napa? Kajange buka. Ya, mlaku-mlaku rono, mlaku pasar delok kene-kene delok kene ngeten. Nek bahasanya anak-anak dulu niku kan kene ngeten. Golek magnet. Oh, kene ngoten. Pulau Walik, maghrib kok digoleki. Kebiyen yo maghrib yo gak mlaku. Maghrib kok digoleki. Yo gak cak ngono lho. Maksudku iku jalan-jalan marang kok cekne maghrib iki cekne blis ngono. Nah, ngono bener. Lah nek bahasane golek maghrib iku yo keliru. Jadi ya, nuansa seperti ini yang terjadi. Makanya saya tidak umat ini adalah sahabat yang senang melaku-melaku. Ya. Senang jalan-jalan. Karena saat ini kan bahasa jalan-jalan ini kan buatan ate niku, buatan ate kaki. Ayo melaku-melaku tapi gak beda motor. Ayo melaku-melaku tapi gak mobil. Nah, ketika beliau ini berjalan ya, di sekitar tanah Madinah, beliau ini melihat anak kecil yang mana di tangannya niki biadihi uskurun. Tentangan ini memegang manuk, apa? Manuk prit. Apa yang diperbuat oleh anak kecil ini tadi? Wakana yang abu fi farahimu Umarun. Dzalika uskurun fashtarahu minasofi fa'atahu falama tuwfiya. Lah, arek cilik niki wau, manuk prit niki wau dicancang sikile dicancang. Mari ngoten digawe bulinan. Diiberno dibadal. Diiberno dibadal. Nah, kalau Ibrahim dicancang ayo rono mari kita kemana? Rono dua kemana? Jadi melihat kejadian seperti itu, Sayyidina Umar ini merasa apa? Merasa empati. Ya. Merasakan kesedihan yang dirasakan oleh manuk prit iku. Coba sampai bayangkan. Padahal nek kula kali sampean ya lah ayo manuk prit ae. Ya ngoten. Lah apa iku? Lah mari ngoten karena kasihan Sayyidina Umar niki pas teng mriki niki pas tahu. Akhirnya manuk prit iku dituku. Pinten ditukune? Dituku 5 juta. Ya. Teng kitab ngintune teng saraya niki dikumbas 5 juta. Nah saat ini nggak oleh nopo mawon, ya, oleh HP bentuk nopo mawon, oleh kosmetik nopo mawon, oleh klambi nopo mawon, jadi mau 5 juta. Nah. Akhirnya nopo, masuk ditumbas niki wau, apakah dipelihara atau diboten? Akan tetapi kali Sayyidina Umar niki nopo, fakta kodo diculno, ya, diculno. Ketika setelah diculno, apa hikmah daripada semuanya itu kejadian itu? Kemudian suatu saat, falamma tuwfiya Umar radhiyallahu anhu, ra'ahu jumhur fi manami, fasalahu an halihi faqala ma fa'alallahu bika faqala ghufirali wa tazawaja anni qalu bi ayyi syai'in bi khuridika aw ba'dahu aw bi zuhdika. Ketika meninggal dunia, wali-wali Mekah Arab niki ngipi Sayyidina Umar. Ngipi Sayyidina Umar. Ketika Khalifah Sayyidina Umar niki meninggal, malamnya setelah
dimakamkan, malamnya seluruh para wali-walinya Allah, para ulama-ulama ini mimpi Sayyidina. Kemudian para ulama ini berdialog dengan Sayyidina Umar. Wahai Sayyidina Umar, katanya di alam kubur itu kan ditanyai oleh malaikat mungkar nakir, dan kalau tidak bisa menjawab itu disiksa. Terus kemudian amal apa yang bisa menyelamatkan kita kalau kita nanti sudah meninggal akan terbebas dari mungkar dan nakir? Kalau engkau, nah ulama ini tanya, kalau engkau apakah karena zuhudmu? Ya, Sayyidina Umar ini zuhud ini nopo? Boten purun kali dunia. Bukan berarti zuhud ini boten purun kali dunia ini moro-moro gembel, moro-moro nopo nengarane gak adus sakulan ngono boten. Ya, sing dimaksud ini dunia tidak diletakkan di hatinya. Akhirnya apa? Apakah karena zuhudmu? Apakah karena itu? Tidak. Apa jawabnya Sayyidina Umar? Sebelum datangnya malaikat mungkar dan nakir, ada seekor burung kecil, ini gua usmurun mana emprit, itu mendatangi saya, menunggu sampai datangnya malaikat mungkar nakir. Setelah malaikat mungkar nakir ini datang, burung tadi, usmurun tadi, manumprit tadi berkata kepada malaikat, malaikat, ojo sikso Sayyidina Umar. Mulai Sayyidina Umar biyen ketika nang dunia itu pernah menyelamatkan saya. Dari apa? Dari mara bahaya ketika saya ini dibuat mainan oleh anak kecil. Jadi ada juga lagi, ya, ceritanya Abu Yazid Al-Bustami. Beliau diangkat kewaliannya itu karena apa? Karena menyelamatkan seekor semut ketika jatuh ke dalam air. Apakah sampean ketika ada semut utawa napa wae, kula kali sampean iki melihat kelingoten, apakah kita perhatian? Kelingoten. Kadang duduk pacari ya sebab kok lah mau duduk pacar kuai kok kelingoten. Kadang pacari disayang-sayang kelingoten. Pada mari wonten koncone ideke kesusahan nggih boten dipedulikan. Ada tetangga kita minta pertolongan, kita epok-epok boten terus. Kemudian ada lagi yaitu ya sinten ulama yang mengarang kitab Ihya Ulumuddin, namanya Imam Al-Ghazali. Ya. Sadurunge niki beliau ngarang kitab akeh, niki boten manfaat. Tapi ketika pada waktu niki ada seekor apa? Lalat. Ya, seekor lalat. Ketika Imam Al-Ghazali niki mengarang, seekor lalat niki wau menclok nang mangsine. Nek kula kali sampean boten niku boten menangi. Ya, nek sampean nggih boten menangi, kula ben menangi. Jadi nek maknane niki boten pen ngeten boten. Ati pen tutul ya, ati diceluk nontul karo ngeten. Iku namanya pen tutul. Lah niki ketika pada waktu niki ada lalat niki hinggap di mangsinya Imam Al-Ghazali. Akhirnya Imam Al-Ghazali ini boten niku, boten gerak. Sampai nopo? Sampai nggih, sampai niki wau lalar niku lho sampai kenyang. Ya, sampai kenyang. Setelah kenyang akhirnya ini berdiri. Setelah itu berkat Rahman, Rohimnya, berkat kewelasane ya, Imam Al-Ghazali akhirnya nopo? Akhirnya beliau diangkat derajat kewaliannya. Kemudian beliau niki nopo?
diangkat seluruh kitab-kitab niki mati. Niki teng Arab. Ada lagi cerita ya. Kalau sampai niki pernah ke makamnya Mbah Hamid Pasuruan, beliau diangkat kewaliannya. Ketika beliau niki diundang pengajian, eling-eling niki. Mari ngoten mantuk. Nggih. Mari ngoten mantuk niki lho. Ketika mencopot baju, niki krungu nangis. Digoleki nang kelabu. Ternyata apa yang langsung? Seekor semut kehilangan anaknya. Iki nangis. Nek kula kali sampean gak ngarah wis, gak ngarah. Ana semut apa liwat apa dicak-cak. Oh, bel wonten. Ya. Mari ngoten apa? Akhirnya nyeluk supire man. Aku perno nang nggon pengajian man. Enten apa yai? Wis salah perno nang nggon pengajian. Padahal nggon pengajian wadon. Kemudian setelah sampai di tempat pengajian, akhirnya dijogok niku wau, semute wau dijogok marono dijono. Nah semute wau saja matur suwun kang Mbah Hamid Pasuruan. Nah, dari sana, dari kewelasannya beliau, dari empatinya beliau tadi, akhirnya beliau diangkat derajat kewaliannya. Jadi pulau kali sampean niki berbuat baik, ya. Niki gak harus nang menungso mawon. Sampean nang omah duwe ingon-ingonan. Niki enten cerita wong wedok niki duwe kucing. Kucinge niki gak dipangani. Tapi wong wedok ini kok ahli ibadah. Poso nggih, ngaji nggih katam. Ya, salat bengi nggih gak tau tenan. Tapi ketika beliau niki di akhirat, beliau dimasukkan ke dalam neraka. Kenapa? Karena beliau niki menyiksa kucingnya. Begitu juga sebaliknya ada seorang pelacur. Sampai ngerti pelacur? Niki ketika beliau pulang dari tempat hiburan malamnya, niki melihat apa? Melihat seekor anjing. Melihat seekor anjing niki nopo? Apine mati. Mati karena nopo? Karena ngawat. Akhirnya si pelacur tadi niki njupuk tong. Tapi gak ono. Mari ngoten sepatune dilepas, akhirnya nopo? Gawe nyeduk banyu nang sumur niku wau, akhirnya diombekno nang asu niku. Berkat kewelasannya, berkat kasih sayangnya, walaupun itu barang sing najis, akhirnya beliau diangkat menjadi wali. Anak-anak ini jadi anak-anak wali kabeh. Ya, terus kemudian sampeyan nang omah duwe wit-witan. Nggih. Nggih dirambut. Ojo diniku di napa dijarno kering, boten disirami akhirnya mati. Niku meneh nggih enten balesane. Ya, bodohe kembang matahari, bodohe kembang kamboja, bodohe wit-witan apa lah. Ya, sampean kudu menyayangi. Seperti nek semuanya itu menyayangi, sampean sayangi, dia akan sayang kepada kita. Ya, jadi kita harus menunjukkan kasih sayang kita. Ojo eling novel, mencintai dalam diam. Oh, eling novel. Iki nek biasa hobi-hobi maca novel iki. Jadi cinta niku kudu di napa ning arane kudu dibuktikan. Eling novel. Sumpami saya cinta pada Ibrahim itu dibuktikan. Eling novel. Ya. Jadi itulah yang namanya kasih sayang. Terus kemudian hikayatun akoro kana abidun fi Bani Israil.
Dari hadis ini ada sebagian cerita lagi, yaitu dari orang Bani Israel, dari orang ahli ibadah. Nah, pada waktu itu seluruh Bani Israel niki terjadi paceklik kelaparan. Akhirnya ahli ibadah niki delok pasir, gundukan pasir niki akeh. Nang atine niku ngomong ngeten, seumpama pasir iku iso dadi beras, bakal tak sumbang sak Bani Israel. Seumpama kene ngeten iki ibrah, nganggur-nganggur nang ngarepe musala, seumpama watu iku nang ngarepku iki kabeh iki dadi iku, dadi apa nang ngarane? Hati masuk, kaboten hati masuk. Wes tadi panganan lah intinya. Akan saya sumbangkan kepada orang-orang yang terkena pandemi COVID. Oh, ngoten. Akhirnya pandemi COVID kabeh disumbang apa? Nah, sebelum ini tadi belum jadi tepung, niku Gusti Allah niku ngekei ganjaran apa? Ngekei ganjaran kawelasan teng wali niku. Jadi niat pun ya juga termasuk sebagai dari ibadah. Paham? Jadi intinya kalau baleni malih, nek kula kali sampean ingin berbuat baik, jangan memandang dan siapapun itu orangnya, dan makhluk Allah siapapun. Ya, jadi seperti itu. Ya. Pun enten sing ditangguhlaken dari kula akhir. Wis pokokane boten gadah kitab, sekirane napa, sekirane apik sampean gawe, ya sekirane penting ya sampean catet boten ae. Ya. Nah, seperti itu. Sampun? Boten enten? Sebelum kita akhiri, monggo sareng-sareng maos donga berbuka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam.